Perkenalkan, nama saya Kathleen Teopani Dongoran, NIM 03-2019-025. Baiklah Bu, di sini saya akan melakukan tindakan ataupun melakukan etika batuk. Yang dimana etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu ataupun dengan baju, sehingga bakteri yang tidak menyebar ke udara tidak menular ke orang lain. Ketika batuk diperuntukkan bagi Anda yang sedang mengalami batuk ataupun bersin. Seperti yang kita ketahui bahwa saat batuk ataupun bersin, maka kita dapat menyebarkan kuman dalam jumlah ribuan, bahkan sampai jutaan ke udara, dan saat sama orang yang berada di sekitar kita menghirup udara yang sudah mengandung kuman akibat dari batuk maupun bersin. Oleh sebab itu, untuk menghindari hal ini, kita memerlukan etika batuk ataupun bersin. Penyebab terjadinya batuk adalah ada dua. Yang pertama itu infeksi, yang kedua adalah alergi. Yang dimana infeksi merupakan produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernafasan, misalnya seperti flu, bronkitis, dan penyakit yang cukup serius seperti misalnya pneumonia ataupun TBC ataupun kanker paru. Yang kedua adalah alergi. Alergi terbagi atas tiga, yang dimana maksudnya benda asing secara tidak sengaja ke saluran nafas, misalnya seperti debu, asap, bahkan makanan dan cairan-cairan. Yang kedua adalah mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan dan masuknya ke saluran pernapasan, misalnya seperti rinitis, alergi, batuk, dan pilek. Yang ketiga adalah penyempitan saluran pernapasan, misalnya seperti asma. Kebiasaan batuk yang salah seperti tidak menutup mulut saat batuk ataupun bersin di tempat umum, tidak mencuci tangan setelah digunakannya untuk menutup mulut ataupun hidung saat batuk dan bersin. Yang ketiga adalah membuang ludah ataupun batuk di sembarangan tempat. Yang selanjutnya adalah membuang ataupun meletakkan tisu yang sudah dipakai sembarangan di tempat. Dan terakhir adalah tidak menggunakan masker saat flu ataupun bersin. Etika batuk dalam bersin ataupun batuk, peralatannya seperti sarung tangan, masker, dan tisu, dan sanitizer. Dalam melakukan etika batuk diperlukan saat bersin, jika membawa sapu tangan ataupun tisu, kita mau menutup hidung ataupun mulut dengan menggunakan tisu ataupun sarung tangan ini. Setelah itu, jika pakai tisu, kita ini jika batuk ataupun bersin berkepanjangan, harus menggunakan masker agar tidak tertular batuk bersin kepada orang lain. Baiklah, sebelum kita menggunakan semuanya, ada gunanya kita menggunakan hand sanitizer terlebih dahulu, baik itu sebelum dan sesudah melakukan etika batuk. Terima kasih Bu. Demikianlah hasil praktik saya ataupun demonstrasi tentang etika batuk. Jika ada kesalahan dalam tindakan saya minta maaf. Terima kasih Bu. Selamat pagi.